Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja ziín niki Rohingyar hálot Arkanor bútore asé becá bicí hóraf, ar riport ó becá bicí faa giyé. Yiánolla zeddúr fari héddur onorar muntu hóbor ókkol aníbolla kucíc gorír. Foóila sátot ziín niki Mongdu mare Mog bagi de military dormiyani mare larái ókkol ór héçe bútore Rohingya ókkol becá bicí morer ar zohóm ókkol hádde yiánoré dahá zar. Ódode ziyán niki Mongdu thon asé híanor Siddafara buli hoi asé de yiánor mare goto hailla uggúa Rohingya endilla tará dormiyani mare mukabela ónor mare endilla zohóm óiye de yiánoré zana giyé. Ar goto hailla ziyán niki Miyuma Thong yekó asé, yiánor mariyó ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun endilla dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya tinzon Rohingya zohóm óiye. Ar duwá Rohingya ziyán niki dui lombor yekó asé Mongdor, híanor mariyó Mog bagi de military dormiyani mare larái gorédde héçe zohóm óiye de yiánoré zana giyé. Ar ziyán niki Cueza buli hoiyóre Mongdor fara asé, yiánor mariyó tará duní donor dormiyani mare mukabela ódde héçe Rohingya ókkol becá bicí héndilla zohóm óiye. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara 20wár uore foijjonto drone ókkol aró becá bicí dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol goto hailla házinna 5-6 baze lotiyóre Rohingyar fara ókkol ziín niki ek lombor yekkuwa, dui lombor yekkuwa, baade Bomu fara, baade Siddafara ziín niki asé, iínor mare maijjé de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar goto hailla házinna 5-6 baze lotiyóre military council asé de ítara e Rohingya fara iínor mare honókkada zaga noloileyó, ziín Mongdu thonor bútore Rohingya ókkol oinno mikkáttun de aiyóre zam ói giyé de zaga híinor mare endilla dui lombor yekkuwa, ek lombor yekkuwa, Bomu fara, baade ziyán niki Siddafara, baade Cueza, Ouzur, Gunafara, baade ziín niki endilla fara ókkol asé, iínor mare drone loiyóre Mog bagir torfóttun hámla ókkol becá bicí goijjé. Goto hailla házinna cúde 5-6 baze de 25wár uore héndilla drone ókkol Mog bagir torfóttun uraiyé ar drone híin loiyóre drop bom ókkol dhaille de yiánoré zana giyé. Ar héndilla Cueza mare tinzon foijjonto becá bicí zohóm óiye de yiánoré zana giyé. Ar héndilla Oziranit dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya ziín niki bazar ókkol, rasta ókkol asé de éçe manúic ikkádar ukkádar, ar héndilla ziín niki salor nise héndilla lamiyóre zaiyóre boói táker goi, héndilla házinna 8 baze ziín niki Mongdu thonor bazar ókkol, rasta ókkol asé, iín sáf gorí nizam ói giyé goi, gulir abas baade ar honó abas nái buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog Nadi yekkuwa ek lombor, dui lombor, baade Foyazifara, Alifara ziín niki asé, iínor mare becá bicí Rohingya 30,000 or uore foijjonto Rohingya zaiyóre sára loiyé, éçe góror mare fit eribólla adda zaga nái de yiánolla buliyóre endilla ziyán niki dui lombor Ataka Cong asé, iskul asé, yiánor mariyó becá bicí Rohingya ókkol zaga loiyóre, sára loiyé de yiánor yó zana giyé. Ar e háftar mare cúde Mongdu thonor mare endilla Rohingya ókkol asé de ítarare Mog bagiye ducmonor dóil goríyóre Rohingya ókkolore hótom gore, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol, drone ókkol loiyóre marer. Ar Rohingya koumor ziín niki zaga ókkol, fara ókkol asé, iínor marer, kintu Mog fara ziín asé, iínor mare aij foijjonto uggúa adda foijjé de nái buli hoiyóre yó Mongduttun Rohingya ókkole hóbor zanai. Kiyólla hoilé, ziyán niki Nakaka 5 hoó, yián Mongdu thonor ziyán niki Miyutu ji asé, yiánor mare endilla zaga banaiyé, ítara loiyóre de Mongdu town loiyóre 3 mail foijjonto dure, 3 mail dure óileyo ítarar uzu drone loiyóre hámla no goríyore Ruáingar fara de niki town ókkolor mazé zam óiye de asé, iínor mazé Mog bagiye zai zaiyóre hámla ókkol gorér goi buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana zar. Ar ódode goto foru ze niki Nakakanga asé, military council gáñthi ókkol asé de héttun uggúa Ruáingare saikelot loi zadde héçe osíyore tarattún mone hoóde endilla gorí mari lamba gorí aijjé de yíanore dahá giyé nakor añddi, átor théng inodda beggín báñgi giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Goto foru 24 tarík háñzinna 5-6 baze uggúa saikel solaiyóre Miyo Yekua ziyán niki asé híanor Zulafarattún Asudullah hoiyóre asé de híte Ruatai ke ziyán niki Yekua asé yíanor kua somor mazé ziín military councilor gáñthir endilla sakkáin bañdíyore endilla checkpoint banaiyé de héttun duwá military council member Mog hotá hoóde héndilla Mog zati duizone saikelóttun itare lamabai baade tuáñra kalla ókkol moittí cúde 2 din 3 din asé de tuáñra kalla beggílet Mongduttún hótom ói zaibói goi buli hoiyóre honó zoriya Asadullah hoóde híbaye hoóde tuáñra añára loi, tuáñra loi ki taalukat, tuáñra military loi larái gorór buli hoór, tuáñra tará loi goró na, añáráre kiyólla endilla giya gorór, ar din niki tuáñra military council asó, Mog bagiré hefazot gorór, tuáñra larái gorór de hoó engo, e mottor itarattún sai sitiyóre mone hoóde endilla gorí, áte thénge latiye ar gulir funda loi mari manúic íbaré norom gorónor zoriya manúic íba ehón to itta Bangladecór erake daba goittó loi de faijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ar din Mog bagi edda military council asé, itara itara mukamuki óileyo, dhake dhake óileyo mukabela no goré buli hoiyóre yó hoódde yíanor dahá zar, ze niki military council odda Mog bagir fous ókkol asé, itara bicíttu duraduri óile 60 fut dur óibo de, ar tara mukamuki ezzone ezzone dekér, kintu ezzonore ezzone no marer. Ar military council member zin asé, hítara 50, endilla 50 fut duro óibo de ziyán niki Basafa fara buli hoiyóre asé, Basufa. Yíanor mosítor foóir mare Mog bagir membor ókkole gaa dúwer, baade híanor dhake military council tágileyó military council e uitarare no marer, en hoiyóre endilla hóbor zanaiyé, ín nize suke dekké de endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanore dahá za. Ar ze niki military council ókkol asé, itara yó no marer, Mog bagi yó no marer, kintu durottu óile Mog bagiye mare, ar híinore gáñçittún osíyore endilla Ruáinggar farar uzu forobán goríyore théli de. Ar ze niki Ruáingga ókkolor fara hás goríyore Miu Uye Kua Appaingor mare asé de fara, Zula fara, Horitula, baade Etella fara, baade Zintella fara, baade Lata diyan niki Ye Kua asé híanor Appaingor de Basu fara, baade Tiho Cheng Ouzur, zin niki Ponza, Laboza, baade Nolboinna, zin niki fara ókkol asé, iínor mare Mog bagiye agagura zaga ókkol loiye. Ar fara iínor mare military council yó endilla zaga loiye, loiyore dinor niki Ruáingga ókkol asé, iínor mare agottú Mog bagi loi military loiyore larái gore fán gore, military council táke de óite gele Mog bagi eçé uttú guli mare, eçé uttún military council e guli mare. Zettót mare guli maramari ó, Ruáingga ókkol dhoore gór sariyore dagoi, daile gomotto zettót mare fara háli ói zai goi. Zin niki military council asé, hítara híanor dhake arekkán fara asé de, híkka zagoi. Híkka zaile mottor Mog bagiye tarare lorai liza. Lorai lizaile mottor endilla Ruáingga ókkol asé de fara híinor mare goliyore, ó de dun dam uru sulor mikká mare de óite gele, Ruáingga ókkol ó de dhoore oinno mikká zagoi. Zettót mare fara háli ói zagoi, ó de military council oinno mikká zagoi. Endilla ó de iínore saá de óite gele, iín uggúa siyasi kéla. Ibá uggúa siyasi kéla, political game, ar Ruáingga koum sáf goribar ek kada Mogodda militarir milla zuilla ham buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoóde yíanoré dahá. Ar uggúa Mongduttu Rohingyaye hoódde ziyán niki Nakaka nga asé yíanor uzu hás goríyoré yíanor mare. Ziín Mongduttu dahati gorí, balazuri gorí dóri dóri Rohingya ókkol lizaiyóre training diyé, átiyar diyé, itaráre ziyán niki Nakaka gáñthi nga asé, yíanor mare taráre héndilla bon gorí aijjé, ar hítararé ekzonoré yó baár mikká niyóilto noder, ar hítara niyóli nofaré fán baáttu thala mari félaiyé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar, ar hítara hoódde añáráre militariye guli solaitó fúra noder, añára tarár loiyóre honó ekkán mukabela goríbar rasta nái, cúde ziyán mare hían Borma ziín niki militari kaunsil asé, itará marer, oçáuttu Mog bagiye marer, héndilla din tará tákede zaga hín ammár nomarer, héndilla yó hoódde yíanoré zana zar. Kintu añára nize héçe zaiyóre dekídde no, añáráre Mongduttu báiyain de ziín hóbor der, Rohingya báiyain ziín asé, tará duk tokolif fadde hítara ziín hóbor der, iínoré onorár muntu házir gorídde. Ehá ziín niki Mog bagiye thoónde tommare bon gorí félai sairá uttú átiyar doijjé de fathi ókkole. Ehá Mog bagiye ottún drone loiyóre hámla ókkol gorér de nira niki ziín fara ókkol hás goríyoré saá dóite gile Cueza ziín niki bazar asé, Cuezar bazaror dháke Mog bagir torfóttun drone loiyóre 500 foijjonto bom dhaille, dhalonor zoriya fúitte, fúitte de héçe tinzon foijjonto Rohingya beca beci zohóm óiye, ar héçe bútore ekzonor hálot beca beci hóraf de yíanoré yó zana giyé. Ar ziyán niki Siddafarar dháke Sithila buli hoiyóre fara asé, yíanor mare ódode Mog bagir torfóttun drone loiyóre uggúa bom dhaille ekkada góror mare foijjé, ar gór híanottún foronor zoriya fúitte, fúçonor zoriya ekzon Rohingyar maiyafua beca beci zohóm óiye. Ar ódode arekbar ziyán niki Siddafara asé, yíanor mare yó arekkada góror mare Mog bagir torfóttun drone loiyóre hámla goijjé, héçe bútore tinzon Rohingya beca beci zohóm óiye de yíanoré zana giyé. Ar ziyán niki Miyuma Thong Yekua Amme Nai asé, yíanor mare yó goto hailla háñzinna Mog bagir torfóttun dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loiyóre hámla gorónor zoriya beca beci Rohingya ókkol zohóm óiye. Ar héndilla Rohingyar femili, alok alok femili, fañs só femilittún fañs zon foijjonto Rohingya beca beci zohóm óiye, héçe tinzonor hálot beca beci hóraf de yíanoré zana giyé. Ar endilla hálot din bodin Rohingya ókkol morer ar zohóm ódde yíanor zoriya Rohingya ókkol beca beci sinta gorér, háñdi háñdi Rohingya baf báiyaindóre dorhás gorédde añáráre hefazot goró. Kintu añárar Rohingyar ziín niki átiyar doijjé de fathi ókkol asé, ítara Rohingya koumoré hefazot goríbolla doijjé de no, Rohingya koumoré maribólla dóijje dé féñlla, eén hoiyóre yó Rohingya ókkolor torfóttun hoór. Ar zetará endilla goríbolla kucíc gorér, ítaráre yó sáf goríbolla farar mazé komiti ókkol banai, hás goríyoré hoó ekzon ziín néki asé, ítaráre yó sáf goríbolla kucíc gorédde, yíanoré yó dahá za. Ar héndilla ziyán néki Bútidong town asé, yíanoré Mog bagiye kobza gorí félaiyé, kobza gorónor baade héndilla ehón taráttu sizen gorédde héçe Rohingya ókkoloré hána fina di no farér, tarár cisbis ziín asé, iínoré de tommar farattún áñçaiya óiye. Rohingya híinoré ehón yekkuwa mutabek sai saiyoré wafes farar uzu duñrai dedde, yíanoré yó zana giyé. Ar fara duñrai dilé yó fara sairó dhagottún endilla yekkuwa guñçaré tará kontrol goríbolla fara hísabe der. Bútidongor ziyán 5 lombor yekkuwa asé, híyanor mazé Mog bagiye wafes gólibolla héndilla ordar diyé, ar Rohingya ókkol góille goi, kintu Mog bagiye híinoré sairó dhagottún endilla fara diyoré raikké. Ar ziín néki góille de asé, hítara honomikká niyoliyó no faribó. Ar yekkuwa nga ammar honikka góliyo no faribó oinno yekkuwattún. Tará héçe bongoijja endilla tagók, yáni bari zai no farok, niyoliyo no farok. Ar ítararé gólai de beca beci corot ókkol diyoré, hotóra hotóra corot ókkol diyóre, añára Mog báittú zetúnot lage étunot tuáñráre faa foribó, añáráttu ziyán zorurot asé yían tuáñráttu diya foribó, añára zendilla hoói héndilla tuáñráttu mana foribó, héndilla héndilla corot ókkol diyóre taráre wafes nizor góror mazé foóñsai diyé. Ehá foóñsai dile ki óibo? Tarár ziín niki góror kúraf ókkol, cisbis ókkol accíl de, iínoré Mog bagiye sai saiyóre héndilla áñçaiyóre loi giyé goi. Ehón tarár góror mazé kessú nái, háiti loiti becá bicí muckil ói giyé goi. Endilla hálotor mazé Ruáingga ókkol ehón háiti loiti modot honímikkattú nofar. Yíanolla becá bicí duk tokolifor mazé asé. Ar héndilla kuduroti musibot ó tarár uore aiyér de héndilla, zendilla niki galamani biyaramor, ehón galamani biyaramor mazé cúde bana 10 bosóror nise gura fuain sairjon foijjonto héndilla mori giyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Aró becá bicí Ruáinggar gura fuaindóttun héndilla galamani biyaram zibá niki asé, ibá óiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar kessú héndilla háidai nofailiyó nicótti óiyoré héndilla adá forani ói giyé hoódde yíanoré yó zana za. Ar héndilla ziín niki duniyar modot ókkol asé, iínoré edda héndilla military council e ar Moge héndilla sáf gorí feledde yíanoré yó dahá za. Ziyán niki Arkanor Mongdu town or mazé UN or hás goríyoré World Food Program zibá niki asé, WFP r, iínor mazé ítarar ziín niki hána finar cizor soilor ar telor gudam ókkol asé, iínoré military council or dá kessú hóraf Mog ókkol miliyóre héndilla báñgi suriyóre zedún niki saman ókkol asé iínoré lizai baade híbare bom mari fúçai diyé de híanolla buliyóre héndilla UN or torfóttun iínoré condemn goré buli hoói. Goto hailla UN or torfóttun ekka de elan niyalaiyé de héttun zana giyé. Ar goto 22 tarikka ziín niki WFP r gudam ókkol asé híinoré héndilla oin di furai de félaiyé. Ar UN or ziín niki WFP r gáñthi ókkol hás goríyoré gudam ókkol asé híin, zentará zoruriyat ókkol hás goríyoré Arkanor bútore zentará niki mojbur ókkol asé hítararé hána finar modot goríbolla buliyóre añárar torfóttun héndilla zoma gorí raikké de cis híinoré héndilla goddari goríyoré duniyar kanunoré dó nomani héndilla mozlumor rizukoré háfalai de yíanoré añára condemn gorí. Ar ziín niki loi giyé goi híin hontará loi giyé híanoré sáf sutura goríyoré nohó, endilla dahaiti goríyoré hána finar cis ókkol, hána finar bilding ókkoloré borbad de de híinoré endilla báñgi felar kucíc óilde, zentará zulúm hár hítara óde lagatar háibolla tarár moksód buli hoiyóre hoiyé, yíanolla buliyóre añárar torfóttun endilla WFP r ziín niki hána finar modot ókkol asé híinoré endilla háit 4000 foijjonto maincóre ek macor foijjonto hána loi giyé goi, éçe 1175 ton foijjonto hána fina soil, dhail, tel héndilla asé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ehón bosóror mazé WFP r torfóttun héndilla 1 miliyon foijjonto maincóre hána finar modot gorí faijjé. Ar zeçé niki fózat ókkol soler éçe hána finar modotor becá bicí zorurot óiye, éçe hána finar modot añárar torfóttun goríbolla buliyóre héndilla duní fathir torfóttun ejazot diya foribó, ar modot gorédde ítararé yó héndilla rasta gorí diya foribó. Ar WFP r modot héndilla Me macor lotiyóre héndilla Arkanor mazé gorí nofarer, yíanolla buliyóre pablik ziín niki gór sára bari sára ói zargói, ítara becá bicí duk fadde, yíanolla buliyóre añárar torfóttun híinoré kúli dibolla dorhás gorír buli hoói UN or torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ehá ziín niki military council asé, hítara ar dhákottún Ruáingga ókkolor modot goré fangoré, ar Ruáingga ókkololla Mogolla ainné de híinoré yó dahaiti gorí lizargói. Ítara larái gorédde éçe, zendilla óibo goi, sairó dhákottún Ruáingga ókkolor sáf gorér. Ehá Ruáingga ókkole ki gorér hoilé, ek báiyoré ek báiye hótom goríbolla rasta tuwar, ar hótom goríbolla kucíc gorér, ar ekzonore ekzone galali gorér, nizor bada dina ducmoni hásil gorér, ar héndilla ziín niki Ruáinggar átiyar dóijje de fathi asé, ítarare ar zone estemal gorí aiyér, ítara ar zone átot estemalor mouka forest ói giyé goi. Yíanolla buliyóre Ruáingga ókkolore hefazot goríbolla buliyóre hoi nam di zentará tiyai, ítara honókkada abas notuler, ar ítara nizam mari dekké de yíanolla buliyóre becá bicí ocánti ór buli hoór. Ar ódode ziín niki Arkanor mazé yó héndilla Ruáingga ókkololla tiyai de héndilla ARSA r torfóttuno ziín niki ham ókkol gorér, héndilla Mongdur mazé gorí nofaré fán. endilla fara fara ARSA-re maribálla buliyóre endilla komiti ókkol bonney de, ódde yiánor yó zana giyé. Yáni Rohingya koumor hefazoti entezam notók, Rohingya koum zendegi bóut duk fok, e moksód loiyóre tarár torfóttun gorér, kintu Rohingya koume ítararé maillé yó tuáñraré ódde maribó de, tuáñraré no mari no rakíbo. Ziín niki Mog bagiré saport goittá de fara ókkol asé, hínottú ki no uçí faijjó de no tuáñra? Tuáñra cisbit ziín niki zedún thiañ foicá accíl Mog bagiré dilé yó, ehón ki tuáñraré zulum no gorér de né? Yián onorá demak estemal goró. Galo ekkána gorí asé de yiánoré estemal gorí faida nái tó, feçolla buliyóre sinta goillé aidda háilla ki goríba? Muúntu hálot ki óibo tuáñrar? Aijja na dui din cánti faiyum na, dui din fisóttu moriyum goiyóre goró de. Muúmar hálot ki óibo yiánor uzu báfiba buli acá gorír. Ezzone ezzone attack gorá hótom goríyóre nizor koumiyotilla ham goríbolla kucíc goríba buli acá gorír. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.